Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikhwatal iman, imandar bái boináin, Allah tabaraka wa taalar lak lak cúkuriya. Cúkuriya zeto goríyum goríyum, cúkuriya gorí hórai no fariyum añára. Kiyólla Allah ye añáráre hédun nemot diye, alhamdulillah. Te Allar nemotor bútore bosór uggúa fúrai giyé goi, ar uggúa bosóror mazé añára góli giyé. Goto bosór añára Romzan Córif lot faiyí, Muharram lot faiyí, Arafat din lot faiyí, iín beggún lot faiyí. Inor mazé Allah ye zaré toufik diye beggúne Allar ebadot goijjé, Allar nemotor cúkuriya goijjé, alhamdulillah. Tóile e bosór Muharramor mac ibá aiyóre foóñic giyé. E Muharramor macor mazé hás gorí 10 taríkor mazé uggúa ruza rakíle Allah tabaraka wa taala ek bosór agor guná maf goré. Yián Rosul sallallahu alaihi wasallame ercad formaiyé. Te Rosul sallallahu alaihi wasallame boyan goijjé sóiyi hádisor bútore, onorá yar agottú fúinno, hoek din agottú, "Siyamu yaumi Arafa ahtasibu ala Allahi an yukaffira as-sana allati qablahu was-sana allati ba'dahu." Arafat dinor ruza ye dui bosóror guná maf goré buli hoiyé, yiánor sobobe. "Wa siyamu yaumi Ashura ahtasibu ala Allahi an yukaffira as-sana allati qablahu." E Ashura hoódde Muharramor 10 taríkor mazé uggúa ruza rakíle, añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame hoódde ek bosór agor guná maf gorí dibo, alhamdulillah. Tóile mousum ibá aiyóre foóñic giyé. Añáráttu Allah tabaraka wa taalar bicí cúkuriya gorá no foribó né? Allah ye añáráre ar bade zodi ruza ibá dóribolla toufik diyé dé óile, alhamdulillah, bicí boro nosib no né? Tóile bout maincé eén tháribo, ek bosóror sógira guná maf goríbo deri. Duniyar mazé uggúa faár bone dé, uggúa balu loiyaré, balu uggúa uggúa faár boni zagói, sógira guná ibá thal boni zagói, kobira boni zagói. Ibá zomiti zomiti. Allah tabaraka wa taala ye añáráre din inor mazé ruza dóribolla toufik douk, touba goríbolla toufik douk, beggún guná maf ói zaibo fán. Tóile bái, eén añára e Rosul sallallahu alaihi wasallam zeéñtte Modinar mazé giyé, Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma hoódde, e Modinar mazé Yuhud ókkol asé dé, itará ruza dórer. Te Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Ma haza, ibá kiyór ruza dórer itará?" Qalu, "Haza yaumun salih. Haza yaumun najjallahu bani Israila min aduwwihim, fasamuhu Musa." Hoódde ibá boro din, ibá becá becí bála din. E dinor mazé Allah tabaraka wa taala ye Boni Israilore Ferunottún basaiyé, Musa alaihissalatu wassalame cúkuran ruza dóijje. Tóile hétolla buli aré añára ye ki gorí dé? Ruza dóri dé yián hoiyé. Te Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Fa ana ahaqqu bi Musa minkum," fasamahu wa amara bi siyamihi. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Tuáñra Yuhud ókkolottún añí bicí hókdar." Kiyólla? Rosul sallallahu alaihi wasallame e musolmane beggúne Musa alaihissalamor iman raikkí dé né añára? Musa alaihissalamor kitabor iman raikkí dé né? Itará Yuhud Nasara te bodola sodola gorí félaiye, Allar naformani goijjé. Hétolla hítara óilde magdubun alaih. Allah tabaraka wa taala diyé no fare dé koumor bútore uwá. Hétolla añárattú ebadot gorí somot hítara zendilla goré héndilla adda no gorá foribó. Hítarar ulda gorá foribó. Te Rosul sallallahu alaihi wasallame nize ruza raikké, e yome Ashura, Muharramor 10 taríkor mazé sahabaye keram ókkolore ruza dóribolla buli aré hoiyé. Tóile hé ruza dóredde eçé sahabaye keram ókkole hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallamore, "Ya Rosulallah, tóile Yuhud ókkole ruza rakér, e dinor mazé tará ruza rakér, to añára to 10 taríkor mazé ruza rakíle dhila no óiyum né? Añáráre to Allah tabaraka wa taala zaga ba zaga Yuhudor dilla dhila no óibolla hoiyé. Yuhude zeén goré héen no goríbolla hoiyé. Kiyólla Allah taala naraz ói dibo." Te Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Tóile giya goríyum? Allah ye zodi añáre aiyédde bosór háyat dile, añí 9 tarík ade 10 tarík dóriyum. 9 tarík, 10 tarík dóriyum." Hétolla añí e hotá hoibolla saidde, añár adoror bái boináin, añára ruza rakíyum de uwá, zibá Ashura ruza rakíyum, íbaré rakíbar somot 9 taríkot uggúa raikkúm, 10 taríkot uggúa raikkúm. Zodi no faridde óile 10 taríkot uggúa, 11 taríkot uggúa, héndilla rakíyum. Ar noóite gile cúde 10 taríkot uggúa rakíyum. Ar baáz ulamaye keram ókkole eén hoiyé, 9 taríkot uggúa, 10 taríkot uggúa, 11 taríkot uggúa añára ruza rakíyum. Tóile e bosór héndilla óibo. So, añára incáallah biidinillah, cómbare, aiyédde cómbare ruza óibo eçé. 9 tarík óibo, 9 taríkor mazé uggúa, yar baade mongolbar uggúa, budbar uggúa rakíyum incáallah biidinillah. Allah ye toufik douk, Allah ye beggúnore toufik douk. Yar baade amotto bicíbbar aiyóre, bicíbbar ruza rakón sunna. Hé dino rakí fariba. Allah tabaraka wa taala ye añára onora beggúnore toufik douk. Ó báiyain, ruza rakónor zoriya musolmanor mortoba Allar hañsé bicí uñca ói zagói, bicí boro ói zagói. Uggúa ruzar zoriya Allah tabaraka wa taala ye nizor bondare 70 bosóror tin aró duror rastar mazé raké jahannamottún, jahannamottún bicí dure raké. Tóile Allah tabaraka wa taala ye e ruzar ajor suwab, iínore Allah tabaraka wa taala bicí boro gorí raikké. Yomul kiyama, añáráttu de asé honókkan guná sóbobe, yá noóile honókkan suabe nokular, hé, suab taged dile, ruzar ajor taged dile, Allah tabaraka wa taala añára beggúnore basai félaibo. Kiyólla Allah ye hoiyé de, hádis kudusi maze, "الصوم لي وأنا أجزي به." Allah tabaraka wa taala añáralla joma gorí rakí diye, aró beci barar. Hétolla ikhwatul iman, din inor maze añára beci beci ebadot goríyum, añárar guná hata maf goráibolla Allar hañse toba tilla goríyum, hás gorí yome Acura, hédin añára ruza rakíyum. Hé, e ruza ibár maze Allah ye ek bosóror agor guná añárar maf goríbo, biiznillah tabaraka wa taala. Ar mac iín óilde Ashhurul Hurum, inor maze honó guná nogoijjó, guná gorónor zoriya nizor nofsóre beca beci boro zulum ói zaibói goi. Hé, oinno októr maze guná goille to hámaha azab asé, asé. Lekin Ashhurul Hurum ziín asé, Zilkada, Zilhijja, Muharram, Rajab, inor maze, in Ashhurul Hurum inor maze guná goródde óile nizor nofsóre beca beci boro zulum ókkella azab dhoóñr ói zaibói de hétolla buli aré. Allah ye añára onora beggúnore dini hotabattara cíkibolla, fúnibolla toufik douk, nize yó fúni, mar báire fúnaibolla buli Allah tabaraka wa taala toufik douk. Hár októr maze Allah ye nemot diye de nemotor cúkuriya goríbolla toufik douk. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.